Kaayo guys na may diri sa pagat patan nindot kaayo guys, mga ligo ta diri guys. Porting ninduta. Nagkuha mig isda nindot kay mga isda diri, guwapa kaayo, mga bukaw-bukaw dagko, naay tamarong, naay tulag ikog, naay halason, naay bulatok. Tunay nangaligo dito nga dapita guys. Oh. To guys, nangaligo sila guys. Nindot kaayo guys, nangaligo sila. Nice kay guys, kay kaning dili dagko ang balod guys ba. Linaw ra kaayo guys na nindot, di ba kaayo nindot kay kaligo kay buki baya ta kaayos kuan guys. Buki kay ta og dagko kay balod guys. No natan-awa. Pwede po ka dito mo gabay-gabay guys og dili ka balo mo lang oy. Pwede po magdala kag kabo. Dagan kay salamat. Bye bye. Nindot kay guys, nice kayo ang dagat guys, kay tinaw kaayo. Tinaw kaayo guys na 14 ka tinawa guys. Tinaw kaayo guys. Tinaw kaayo. Kita ka ato. Guys, nindot kaayo guys. Diri ta mga ligo niya guys, mga ligo ta diri guys, kanindot kay kaliguan. Mga ligo ta diri nindot kaayo. Nagalatag sinubang isda, napagkanindot ta jud kay mga ligo diri guys. Oy. Nakuan jud ko guys, unsaon man kay wa man patagadalag ilisan, nindot ta enta kay salom diri. Na isda ra man atong gikuha sa sunod na lang puhon guys. Ngaligo ta diri dapita. Guwapa kaay guys no ang view, nindot kaay ang view mga langga oh. Kanindot ta kaay sa view. Mangrove kaning pagatpat man na siya. Pagatpat man siya tawag og mangrove mo, pagatpat. Dito na nanguha dito og guys, ang ilang pukot guys, na naging anak na nila ang pukot guys. Ilang pukot nila na or lang kuan taga kakuha ni silang isda. Daghang kayong salamat guys sa paglantaw. Bye bye, God bless ninyong tanan. Amtin o sa aktin na ni guys, aktin sa aktin ra ni paingon og basay. Nice kaayo guys, kay tinaw kaayo ang tubig. Lami kay kaligo, lami kay salom oy. Lami kay salom oy. Pwede jud lami kay salom guys. Katinaw kay sa tubig guys. Lami kay salom, galing kay wala ta dala ilisan mga palangga. Nana oh. Ay, siya gida ito.